Hola a toos y a toes, bien llegaos y bien llegaes a un nuevu capítulu de Alma de Lloca. Güei tamos na Sablera de San Lloriencio y vamos a entrugar a la xente qué ye lo que escucha. ¿Acompañáisme? A ver, ¿qué estás escuchando? Estoy escuchando Alone Together de los Strokes. ¿Cómo ye esa? Pues es una canción de un grupo británico de principios del 2000. Pero puedes tarareala en plan, na, na, na. ¿Cómo ye? No, no sé, se me da fatal. Bueno, ¿qué se te va a dar mal? ¿Qué más da? Sí, se me da muy mal, muy mal, muy mal. Bueno, pues después ya lo buscamos. Ye que no la sé, a ver. ¿Cómo? Na, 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 na. Estoy haciéndolo bien, ¿no? Muy bien. Muchas gracias. Na, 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 na. Entonces, ¿qué música estás escuchando? La de puro relajo. ¿Y qué música, qué canción ye esa? La, ra, la, ra, la, la, la. La, ra, ra, la, ra, la, la. La, ra, la, ra, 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 ra. La, ra, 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 ra. La, ra, la, ra, la, ra, ra. La, la, ra, la, ra, la, la. Vasco. Vaya ritmo que tiene la xente de Xixón, ¿eh? Euskera. En euskera, precioso. La, ra, la, ra, la, la, la. La, ra, ra, la, ra, la, la. La, ra, la, ra, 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 ra. La, ra. Hola, muy buenas. Oye, ¿qué estás escuchando? Candy 4.G de Alejo. ¿Cómo ye esa? Candy 4.0 del disco nuevo de Alejo. Pero puedes tarareármelo un poco, ye que yo no tengo ni idea. Ta rolea, ya no sé, creo que cambialo plan B. Muchas gracias. Ta rolea, ya no sé, creo que cambialo plan B. A ver, esta moza tan prestosa, ¿qué ye lo que escucha? Ah, Cara Día con Sugar Ray. Perfecto, vaya temón. Bueno, y hasta aquí este capítulo de Alma de Lloca lleno de ritmo. Yo la verdá que toi pa meter en discoteca, no vos digo más. Así que voi dexavos, voi emperifollame y voi a dalo todo, chicos. ¿Qué dicir?